E, ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki na aua ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua ena Vakadromusiga ena Viti FM. Ia, na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada na veitokani voli mai na mai vanua tani ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka na sa qai dola walesi mai. Io. Ni bula vinaka tale ga na sema tu mai loma ni tolili, loma ni basi, ena loma ni motoka vakaitaukei, loma ni taxi, loma ni minibus. Sorry. Se nomuni loma ni vale, se vanua cava ga o soko tu beka na gauna oqo i waqa, o toka soko tu beka na wasawasa, se o sema tu mai na Fiji Village app, se na Viti FM app. Ena yakavi nikua, nuitaki ni marautaki tu na veiqaravi kei kemuni na wekada ni veisemati voli mai qo ena Viti FM. E sa tolo sara na toso ni gauna. Io. Nikua sa ika19 tale ni siga ni vula o Okosita. Right. Ka ra vakatale kina na toso totolo ni Ni yabaki. Ni yabaki. Io. Da se moce tu ga vaqo, da kidacala da sa yadra. Io, dina. Da yadra ga da kidacala sa siga levu. Dina. Siga levu kidacala sa yakavi. Lei. Da sa lai davo tale da moce. Io, na toso ni gauna. Ena kevaka o na bera na nomu kida. Qori. O na qai kidacala ga o sa rogoca. Ding dong bell. Kila, o na sere ya, e? E sega ni ding dong bell. Na cava? Jingle bell. Ia, jingle bell. Io, dou bula vinaka na sema toka mai qo mai na Cokaika Village School. A compound. Ding dong bell. Vei Master Bola, o Sara, o Breda, o Teresia vata kei tubuna. Na vakabula tale tu ga vei iratou na liga ni veiqaravi. Qo o ratou na dau ni veitokoni yalodina. Ni eratou veiqaravi voli ena Deans. Vei Roko Nem, mai Waidracia, kavetani ni VK24 Taxi, LH1424, vinaka vakalevu Roko Nem, na veisemati voli mai na yakavi nikua. Vakatalega kina vua na vei Roko Tutua Sosi, basi ni Lodoni, dau veiqaravi tale tu ga na vakamataka, gole tu mai na koroturaga levu e Suva na veigauna taucoko. E, na vakabula tiko yani na loma ni basi na JL118. Io. JL118 na draiva ni basi ni Raiwaqa. Wow. Veiqaravi tiko i Suva, Navasai. Suva, Navasai, Navasai, Suva. Iliesa Kalauniviti. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM. Vakabula tiko yani vei Iliesa Kalauniviti kei kemuni kece sara kena pasidia. Io. Ni sema voli mai qori ena yakavi nikua. Dina sa veitarai tu na wali ni yago. Io. Ena vuku ni suka tu na cakacaka. Ni bula vinaka vakatalega kina loma ni van, na LM532, LM532 vei Wex Livai ni Sigatale, vinaka vakalevu na sema tiko mai vakatalega kina vei iratou na draiva ni Vaqara Lele Taxi. Wow. Vaqara Lele Taxi mai Nausori, au na vakabula tu na draiva ni LT7472 vei Roko Sanaila. Drau bula vinaka. Ena yakavi vinaka nikua. Alright, o ni weekend ti vei? Au weekend sa tu ga i vale. I vale i vei? Au davo tu ga i Makoi, oti au vakasarava tu na qito. Ka yaco tiko me vakanuinui tiko kina. Totoka oti na nodra vakaitavi tu na luveda. Ke o na raica vakamalua na iwalewale ni qito, ratou mai vakayacora toka na cauravou ena duidui wasewase. Ka ra vakaitavi tu na semi final na macawa sa oti. Sa talave sara na ivakarau ni qito ena noda vanua. Io. Na viritaki ni volo, na savasava, na kaukauwa ni qito. Na lawa mada ga vei ira na kena vakayagataki na lawa nodra qito na luveda. Na barasi, na vakasavasava, na line out, na veipasi mada ga vei ira na back line, na forwards. Sa talave, sa vaka me Super Rugby style tale tu. Na iwalewale ni qito era vakayacora tu qo na luveda. Vinaka vakalevu vei kemuni na qasenivuli, na coaches, ena nodra vakavulici tu na luveda ena iwalewale ni qito, vakabibi tu ena kena maroroi tu na lawa ena gauna era vakaitavi voli kina. Ke bau ni a tu sa tu ga i rara na gauna vakayacora tu na qito. Veiqaravi tu mai rara, bau dua tale ga na qito vinaka ratou vakayacora tale ga na gone yalewa ena Raluve. E rau final ena gone yalewa na Raluve na under 16, na champion ni yabaki sa oti o Sigatoka Methodist, Sigatoka Mission. Bau tale ga kina vei na matatimi ni Niusawa. Niusawa, io. Niusawa Methodist, mai Taveuni. Io. E rau cabe cake na fainala ni under 16 Raluve vei ira na gone yalewa o Natabua vata kei Adi Cakobau School. Dua na qito vinaka soli o Bucalevu Secondary School, gone yalewa vei Adi Cakobau. Last minute try o Adi Cakobau. Da vakavinavinaka, final ni under 18 Raluve, na matatimi ni Natabua, Natabua Vadrukai Dawasamu, ko na champion ni yabaki sa oti. Kena ibalebale yabaki qo, sa na dua na champion vou ni under 18. Dina sara vinaka vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai ena yakavi nikua. E dua na itovo, tovo vakamenemenei, se tovo rairai vinaka, vakayacora tu na koronivuli mai na West. Io, kaila vakatoka mai dua na wekada mai na vanua ni sarasara i cake. Io. We do it in a international way. Sa dina. Ia, qai ni varau na qito, rau sota na Sinu vata kei na matatimi ni Cuvu. A ratou cici mai loma na cauravou ni Cuvu, na Sinu, a ratou cici mai muri na gone ni Cuvu, a ratou yaduataki iratou na sulu vakatoga. Qori. Vaka me scarf, sulu vakatoga. Volai tu kina na veika eso kilai tani kina na vanua vakaturaga o Nadroga. Io. A ratou taubeni kina, a Ratou lai biuta ratou idabedabe, ratou cici yani loma. Io, ni mai cava o QVS kei Ratu Navula. Io. Ni cava na qito, eratou duri ena voleka na Tanala. Qori. Na cauravou ni Ratu Navula, suka mai o ratou na gonevuli mai Matavatucou, eratou yadua tale ga na iloloma. Ni vaka me nodratou sulu vatoga se. Io, vaka me na iloloma. Na iloloma, eratou taubeni kina na cauravou ni Matavatucou. Totoka na veivakamenemenei. Qori. Veiqati e loma ni rara. Yaco mai tuba, veilomani, me qaqa tiko ga na rakavi. Qaqa tiko na rakavi, ia vei keda na veiwekani kece sara ena yakavi vinaka nikua sa bau totoka vakaoti sara na veika era vakaraitaka tu na luveda. Ena vuku ni qito mada ga sa toso sara ga o Viti. Io. Sa toso, au raica na iwalewale ni qito. E sega ni vaka i liu, e? Gauna i liu ko na high tackle. Right. Ko na cici vakababa. Ko taura vaqo na polo, qai cici lesu. Io. E? Na vakavinavinaka tale ga vei ira na dau ni veitokoni, tubutubu dau ni veisusu, vei kemuni na qasenivuli, na vuli oti, vei kemuni ragone, ena nomuni gole yani vakayauyau na kena tokoni tiko na veitimi na veikoronivuli. Io. Talave cake sara mai na matatimi ni Nasinu. Eda na qai veitalanoa tiko kina na segment ka tarava, qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni nei Punjas. New cream, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ia. Vinaka vakalevu qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na wekada ni veisemati voli mai. Marautaki tu na itavi duidui eso. Io. Qori. Ena gauna oqo, taumada tale ga na vakavinavinaka levu. Dina ni rau yali tiko na itokani. Io. O Tua vata kei Voliti Vuravura. O Tua e gole na kena laki dolavi na Ratu Sukuna Park. Ratu Sukuna Park. E dola tiko ni, sa dola nikua. Sa dina. Baleta keda qai dau gole yani na Seawall. Io. Sa raica tu ni da sa sega ni qai rai tu i loma. O iko sa lako tu ga na Seawall. Sega, io, vakasamataka, e? Oi, right. Keda ra vata da sega. Ia, levu sara na gauna, levu na qai vakataroga tu na cava e vakayacori tu i loma qo. Io. Ni e bai wavoki tu. Na siga nikua, na itukutuku vei kemuni na wekada eratou sa, o ratou na kena liga ni veiqaravi, Suva City Council, ena kena sa dola nikua na rara se na vanua ni gade. Io. Na Sukuna Park. Levu era na kila vinaka na vanua oqo, eda vanua tu ni gagade, na katakata ni siga. Isa. So ra bucini kina nodra veidomoni. Bucini kina nona first lover. Io. Bucini kina tale ga na nona vuvale. Io. Na laki dabe tu i ka, baleta ni voleka tu ga vei na barbecue. Io, qori na bucini. Io. E so tale ga e mai kasere kina na vuvale. E so tale ga ra mai kasere kina na vuvale. Io. Ni gole beka tu mai, me sotavi na nona daulomani, sa na tini na nona daulomani, sa dabe tale tu vata kei dua tale na daulomani. Dua beka na mavomavo ni mavo, laurai tu kei simu muri qo. Io. Qo na vanua beka o lauviri kina dua na gauna. O tobo beka kina, e? E levu tu na ivakananumi me baleta na Sukuna Park. Io. Da vakavinavinaka vei Sukuna Park. Io. Ni rawa me sa tadola tale mai nikua, dola tale kena ibalebale da na marautaka tu na noda gade kina, laki marautaki tu na noda vanua ni gade na sigalevu. So na sigalevu. Ena gauna mai sogo tu kina qo vaka da mistaka vakalevu, e? Vaka da mistaka sara vakalevu, vaka da na gauna e liu, e? Me da dau raica tu ni da gole yani vaqo i Suva. Ni da dau pasitaka na Sukuna Park mada ni yakavi ririo. Io. Da raica tu ira na gone yalewa, cauravou, ra dadabe tu. Io. Caka nodra lesoni. Right. Na tatibi ni laptop. Na tatibi ni talevoni. Ia. E so mada ga na tatibi wale tu ga ni isulu. So mada ga na cauravou. E, o ra gone yalewa ra veitalanoa tu vakai ira, keda cauravou veitalanoa vakai keda, so vei keda vakamatavuvale. Io. Da story tu, da mai talanoa. Vanua vinaka tu mada ga ni veikilai. Qori. So na veivuke e yaco kina na vanua oqo. Io, vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Suva City Council kei iratou na kena liga ni veiqaravi. Io. Ena kena nanumi tu na tauni levu oqo o Suva. Qori. Vinaka vakalevu na kena dola tu nikua na Sukuna Park. Ena yabaki vinaka oqo. Io, o sarava na qito. Au sarava na qito. Au sarava na qito. Io, na matatimi Nasinu. O koya e sega dina ni matatimi vaqitoqito. Me vaqitoqitotaki. Io. Otioti ni gauna rau sota kina o Nasinu vata kei QVS ena final ni 2012. Sa dina. Me rau sota kina ena final, me final. Final ni Deans. Io. A mai druka kina na matatimi ni Nasinu. Ena kai 31 kei 21. Kena ibalebale, na qito qo ikarua tiko ni gauna me rau sota kina ena final. Kena ibalebale 2012, sa 2024 qo. Na ibalebale qo e dua na qito vinaka, vakanuinui vinaka vei kemudrau na timi e rua. Ia, na matatimi ni QVS a sa druka oti vakadua mai ena nona round robin mai na voli kei Tailevu, Eastern Zone. Eastern Zone. A druka kina vei Tailevu North. O Nasinu se unbeaten tiko ena gauna qo. Se bera vakadua ni bau druka me yacova tiko mai qo na semifinal, vakarau vakanamata tu qo na final. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na matatimi ni Cuvu. Io. Vata kei na matatimi ni Ratu Navula, dua na qito rairai vinaka. Eratou mai solia na cauravou mai na yasayasa vaka-Ra. Qito rairai vinaka. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu vei kemuni na dau ni veitokoni, tubutubu, na gauna sa cava mai kina na qito. Dua na ka na kena tarai au tiko na veitokoni mai vei ira na itubutubu. West, io. Vei ira na, o Ta, so qito, nodra tukai na gone. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na nodra tokoni tu na luveda, dua ga na qaqa, dua na druka, e tadola tiko na veikatuba vei ira na luveda, nodra taledi, vinaka vakalevu na nodra tokoni tiko ena yakavi vinaka nikua. Au vakasamataka, Dems, na gauna e liu, ni dau cava vaqo na qito, e mosi na yalodra na dausarasara. E mosi na yalodra na cauravou. Io. E mosi na yalodra na qasenivuli. Ia na gauna qoka, au vakasala tu na qito, qito qo, eda mamau sara ga. Mamau. Mamau, dina ni qai mai druka, io, ia sa mamau sara ga. O Cuvu, o Nasinu, o QVS vata kei Ratu Navula, kena ibalebale rau sa na final ena yabaki oqo, na matatimi ni Nasinu vata kei na matatimi ni QVS. Au vakarorogo toka na nomudrau veitalanoa vata kei na kavetani ni Nasinu kei na kavetani ni QVS. Na dua na malanivosa rau cavuta ruarua tiko rau na rua qoka. Io. E cavuta mai o kavetani ni Nasinu ni ratou na maroroya tiko ratou na dina ni Kalou. Io, ma ratou na savasava. Ma ratou na dina kei na savasava. Ia, eratou tukuna tale ga ratou mai QVS, kavetani, ni ratou na maroroya tiko na dina kei na savasava ni Kalou. Io, ena qai tukuna gauna na qito qo, vakabauta ni levu sara tu na kena veitalanoa na gauna qo, so ra vaqo toka timi Nasinu. E sega ni yaga me na veiwalitaki se me na vaqitori. Baleta ni ratou qai lade mai qo, da raica tu na iwalewale ni ratou qito, ia na matatimi tale ga ni QVS. Ena sega ni via solia vakarawarawa. Da raica mada ga ya, vica, otioti ni vica na miniti ya. Eratou saga toka na matatimi ni Ratu Navula. Dua na ka na nodratou forwards na matatimi ni QVS, sa saga toka, io. E vakaraitaka toka o Anare Tabakaucoro na head boy ka kavetani tale ga ni matatimi ni QVS. Io. Ni ratou na saga me ratou na maroroya na kalasi, attend-taki na veika kece ka lai vo ya, e vaka me ra link tiko na kena lai rawati na uluicovi. Discipline. Discipline. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemudou na cauravou ni Nasinu kei QVS. Ena final vakabauta ni dua na qito rairai vinaka, kaukauwa, savasava. Era na vakayacora tiko na gone ena final ena siga Vakarauwai qo. E turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai ena dua na gauna lekaleka qoka, ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Io, vinaka vei kemuni kece na veiwekani ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Right. E nomuni itokani dau veiqaravi Samu Turaga Tani. E qo Demesi Kakaya. Keirau veiqaravi tale vei kemuni ena veivanua cava ga ni sema tiko mai kina qori. Rogoci keirau tiko mai, o saravi keirau live tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Nanumi tiko na sena qo vei iratou na tabana ni veivakadodonutaki ena Tabua mai Lautoka, vei Vuki, o Rox, o Maya, o Dago, o Tera, o Dels, o Kelly kei Tix. Keitou sa veisureti tale tu ga ena soqo ni Correction Day ena yabaki oqo, ena vakayacori tiko na Boro. Sa dina. Kei keitou, o, na gunu, na siba, na pauta, na rogo sere vakaivua vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Daru na vakabula tale tu ga vei dua na marama ni Jiliva na Kasaleka mai Kadavu. Qori. Qo Bu Camari Baro. Sema sara tu mai Burebasaga mai Rewa, koya sega ni dau calata na vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu na marama qo. Io. E gole tani lai tokoni iratou tu na gone, eratou a vakaitavi voli ena qito ena siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. O koya, e va na makubuna eratou qito tiko na timi duidui. Se na koronivuli duidui. Sa dina. E va, qori dua na talanoa rorogo vinaka qori. Io. E va na makubuna. E va na makubuna na marama ni Jiliva na Kasaleka mai Kadavu qo. Io. Rua rau qito tiko na Marist, dua e kavetani tiko ni under 17, dua e under 15, dua e qito tiko na makubuna i Lelean, dua e vuli tiko mai QVS. E qito tale tu ga, eratou qito kece tiko qo ena Deans, ena siga Vakarauwai, ena sotasota ni Deans. Ni semifinal. Vakanuinui vinaka, tukuna o koya, o yau mai vale, au sega vakadua ni dau calata na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu vei Bu Camari Baro kei na matavuvale mai Jiliva na Kasaleka mai Kadavu, na veitokani voli mai ena yakavi vinaka nikua. Ena vakabula tale tu ga vei iratou na ilawalawa eratou dau sema voli mai, sega tale ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Mai Manuka, Manuka mai Niusiladi. Wow. Manuka mai Niusiladi, vei Jeitora, o Jeitora mai Gau. Io. O Ramakoi mai Batiki, o Wesele mai Vatukalo, Kamelida mai Vatukalo, o Joe mai Yasawa, right, kei Jack Naiqama. O karua mai Naseyasea mai Batinivuruwai. O, dou bula, dou bula, dou bula. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, na kena digitaki tiko na Viti FM itokani. Ka vakatale kina na vakabula tiko na nodratou ilawalawa, o ratou na ilawalawa dau sema tiko mai UK, vei Joseph Qalo mai Wasa, kei ratou kece sara na ilawalawa ena yakavi vinaka nikua, e. Dua na cauravou e qito tiko na matatimi ni under 14. 14, rau fainala kina na matatimi ni RKS vata kei MGM. O, totoka na qito toka vei rau na, qo dua na fainala sa na bau qito rairai vinaka dina ena iwasewase ni under 14. O MGM vata kei RKS. Under 19, rau fainala kina o QVS vata kei na matatimi ni Lami High School. O Lami, a dua na qito vinaka rau mai vakayacora vata kei na matatimi ni Ratu Navula. O Ratu Navula, a sa qaqa tu. Sa dina. Ia, ni bera ni qai mai caqeti na otioti ni caqe ya, qai mai qaqa kina na matatimi ni Lami. vei ratou na Vuravura. Kena ibalebale final tiko na under 19, o QVS vata kei na matatimi ni Lami High School. Ena under, rau a sota o QVS kei Naitasiri Secondary School. Io. Na qito qo, qai mai vakayacori kina dua na mataveibali, voleka sara ga na veitaratara. Sa dina. Mai vei ira na dauniveitokoni. E veiwaseitaki na monalivaliva na veika taucoko qori. Io, vata kei ratou na kena liga ni veiqaravi, ratou cicivaka na qito qo na Fiji Secondary School Rugby Union. Bau kina vei ira na qasenivuli, era gole mai na kena mai veitalanoataki ni cava na qito. Eratou lade na cauravou ni Naitasiri Secondary School, ratou na cauravou mai Naluwai. Eratou lade ni ratou kila ni ratou qaqa. Io. Qai mai soli na qaqa. Tekivutaki na qito, vo tekivutaki ga na matatimi Mama, sikoa na matatimi ni Naitasiri. Ni mai cava na qito, qai rau mai tai na timi e rua na kai 24 kei 24. Sa qai mai soli na qaqa vei QVS, me vaka na ka e volai ena ivola ni lawa. Ka ratou a ciqoma tiko na Fiji Secondary School Rugby Union. Io. Ni o koya ga e levu nona sikoa. Levu nona sikoa. Io, e va na sikoa tabaka o QVS, io, e tolu ga na sikoa tabaka o Naitasiri. Io, na mai liu, eda dau kila toka ga ni dua ga rau sa tai, sa na laurai ga o cei tabaka e liu na sikoa. Ko na vakasama ya tiko vei Naitasiri. Io. Na gauna ga mai cava kina qito, ratou sa lade ratou marau ni kilai ni o koya ga e sikoa e liu, koya sa na soli na qaqa kevaka rau droa se rau tai. Sa dina. Ni cava na qito, a vakaraitaka mai o ratou na liga ni veiqaravi mai na Fiji Secondary School Rugby Union, ni soli na qaqa vei QVS, me vaka na lawa. Na lawa ya, e sa tiko kece vei ratou na kena, na liga ni veiqaravi, na management, e? Io. Vei coach, vei manidia, na lawa ya. Ka sega beka ni ratou a se bera beka tu ni kila. Ya na vu ni kena mai yaco kina na veiba. E ya, Dems, dua na ivakavuvuli vinaka sara vei keda kece sara, vakatale kina vei na itubutubu kei ira na dau ni veiqaravi, vei ira kece sara na luveda. Baleta na qito na luveda, o koya e qito mosimosi duadua. Io. Baleta ni ra se gone, na ka meda dau cakava qo, ko keda dau taro tu vakamamada. Na gauna soli mai kina na tiki dua, se na tiki ni veva, e volai tiko na lawa. O keda ni taura ga vaqo, rolotaka. Io, wilika. Io, e dodonu mo taura ga vaqo, wilika. Wilika kece sara ga ni se bera ni vakayacori na qito. Au na malumalumu rawa niu raica ka vei rau na manidia ni timi. Vei ira ni bera ni dau vakayacori na qito, era dau mai bose rawa na coaches vata kei na managers ni veitimi. Io. Era mai bose me dau wiliki rawa na kena oqo ni bera ni yaco na qito, baleta me na kakua ni mavoa na yalodra na gone. Baleta qo ni nodra sosota na gone. Qori. Levu sara ra ka vosa kina. Voleka sara ga na veitaratara loma ni rara ena yakavi ni siga ya, io vinaka ni sa qai mai wilika o manidia, vakaraitaka vei iratou na liga ni veiqaravi, ira na itubutubu, ni me ratou na ciqoma ni ratou sa druka ena vu ni lawa e volai koto. Io, ena ikavica sara tiko, na ikava ni lawa e volai toka na ivola ya, sa na qai laurai kina o cei e sikoa e liu. O cei e sikoa e liu. Io. O cei e sikoa e liu, vaka me na laurai, kevaka rau mani droa, rau mani droa ena, rau mani tai. I rau mani tai. Ke rau sikoa vata. Tautauvata na rau sikoa. Tautauvata na rau sikoa. Soli vei koya e sikoa e liu. Kevaka sa mani levu na sikoa ni koya e sikoa e muri. Na matai ni option na soli kevaka e levu na sikoa tabaka. Levu, io. Levu na sikoa tabaka. Kevaka sa sega ya, sa na qai lako tale na caqeti curu. Caqeti curu ni polo. Io, na conversion. Io. Kevaka e levu na e curu. Ke sa cala ya, sa na qai lako yani o koya na, o cei a tabaka e liu na matai ni sikoa. Sa dina. Ya, ko na ivola ko a volai toka vei iratou na liga ni veiqaravi. Ia, da vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu, vakanuinui vinaka vei QVS vata kei na matatimi ni Lami High School ena under 19, vakanuinui vinaka tale tu ga na under 17, Marist vata kei RKS, under 16 tale ga, cabe tale tu ga mai kina na matatimi ni Lelean kei Grammar. I Grammar. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na dauniveitokoni veikoronivuli, tubutubu, dauniveisusu, nodra tokoni tiko na luveda, vakabibi tiko na final na macawa oqo, macawa bibi tale tu ga vei ira, so era veitarogi. Qori. So tale ga na gauna oqo era sa vakanamata tiko yani na sereki ni vuli, vakanuinui vinaka vei kemuni ragone, kei kemuni tubutubu, dauniveisusu. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ena yakavi ni siga Moniti nikua, nikua na ika-19 ni siga. Na ika-19 ni siga ni vula oqo ko Okosita, keirau sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara, ka vakatale kina vei kemuni kece na cabeta bula tale mai dua na nomuni yabaki vou ni bula. Io. Ena siga nikua, happy birthday, happy, happy long life to you, e? Ia na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na qe qo vei Bili Vanua. Io. O turaga tau, turaga ni Kalabu qo, veiqaravi voli na station ovisa mai Seaqaqa. Vei iratou na kena liga ni veiqaravi, Bili Vanua Setareki. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Yabaki Redstone. Io. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Kalou ni Waqa, Noa Kalou ni Waqa. Nona siga ni sucu tale ga mai Solodamu, Tavuki, Kadavu, fomu 3 tiko na Dudley High School. Yabaki 14, vakanuinui vinaka Tutu Noa. Kei na matavuvale na Yabaki, eratou sema voli mai Kinoya, ka vakabibi na koro vakaturaga o Solodamu, mai Kadavu ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina na veikorokoro vakaviti ni noda vanua, vei kemuni kece sara na tama, Io. vei kemuni kece na tina, right, ni sa dabe toka qori, vakayakavi toka, vakarogoci keirau toka mai. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu kei na dau digitaki na Viti FM me ia tokani na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, e? Na tekivutaki tu qo na ivakayakavi, so na gauna qo ra veivakasamataka tu na cava soti me ra vakayagataka. Nanumi tale tu ga kina na matavuvale so beka ra bikai tiko na oloolo ni rarawa, so ra marau, so ra veiraiyaki, ra galili tu na gauna qo. Ni vakilai tale tu ga na batabata, o moce vinaka na bogi? Na bogi, au sa bau moce vinaka sara. Dua na vale au davo, dua na rumu au davo tu kina na bogi ya. E coco iriiri sa tu ga kina dua na velovelo vaqo i mataqu i cake. Na soko i waqa. Coco iriiri tu na velovelo, au sa kaya vei Rio, Rio. Rio Balesuva? Rio Balesuva. Rio, iko moce ga. Ko leqataka tu na ka, ko leqataka ka qo ni. Okay, o vosa tu qori vei Rio, o vosa tu qori vei? Na loma ni nomudrau rumu? Sega, na rumu kena davo tu kina, kena rumu tu davodavo levu davo tu kina. Dua na davodavo koya, dua na davodavo yau. Right. Coco iriiri tu, o iri ni cagi cake, o velovelo. Coco iriiri tu, vaka tukuni ga mai kia, e? Io. Ai pele, a velovelo. Io. Moce toka sara na moce na bogi. Io. Qai vakacava na kena yaco yani? Rogoca, rogoca. Ko na qiria. Na qiria baleta ni ko na baleta ni qiri. Io. Qasi qo, o koya sa dau guguleca. Rogoca. Guguleca. Lasu mai, lasu mai. Ni lako na qiri. Io. O koya sa na rawa ni tukuna. E, o koya yali. Tarogi yani, o Jone tu i qori, o koya yali. Vuce sara lako se? Sega, vaka na ka qori na dau qito na liu. Na qito e vakayacora toka i liu, a yaco me leqa so na tiki ni yagona. Lai vavuna kina me sa qasi mai, sa guguleca. Oi, vaka me sa, kena tukutukuni mai na koro, sa dida. Io, sa dida. Oti qai vaka me dau rogoca na ka vaqo e cala. Ni rogoca veitalanoa e cala. Right. Oti tiko na qase qoka. Io. Ratou dabe tu qai via lewe lima tu na makubuna yalewa. Ratou gone yalewa. Qai kila ni ra gone yalewa ratou taleitaka tu ira na sarasara na yalewa, e? Io, vinaka. Sarasara. Oti ratou sara tu ga vaqo, dua nodratou vukici tale vaqo, me ratou tabaka dua na button ya, vakasasa riboribo ya, veisau na channel. Channel. Veisau na channel ya. Sa on tu ga me ka o Rihanna. Na qase. O Rihanna. Oi, Rihanna. Me laga sere. Sekiseki tu mai cake. Sekiseki tu mai ko Rihanna. Puu! Sa ratou sa qoroqoro tu na gone. Puu! Sa bai dede dina, sa qai laurai tale o Rihanna ni caka concert. Rogoca tu, nodratou tukuna qo ratou, sa qai bai dede dina. Se qai laurai tale o Rihanna ni caka concert. Sa sega ni bera vua na qase. Dou dua lasulasu. O keirau sa qai sota ga mai na makete, noqu lai voli, noqu lai voli mai na makete. Lai voli cava? Ai! Tokai! O ko dina tiko? Io. Ei, na cava dou kila kemudou? Kemudou nanuma niu sa leqa? Io. E au sega ni se bera ni qase. O keirau sa qai sota ga mai na makete noqu lai volivoli. Io. Vata kei. Dua tu mai vei koya na moro vata kei na suluka. Moro vata kei na suluka, vata kei na tibi. Sa vaqo ratou na gone, sa veiraici ratou na gone. Io. Ai, o cei beka qo? Na qase, e Tukai. Io. O cei tu qori tiko iko? Io. Ei. O Rea Motivili, me keirau sa qai sota ga mai na makete, ko mai volivoli. E veicalati o Rihanna, sega ni mo Reama. Kila tiko na qase, na tabu na matea. Kua, tabu sa. Io, vinaka, sa na mai cava tale ga kina na noda Dredre Ga Mo Cegu ni mataka au na sega ni tiko. Isa, vanua vinaka ena vuku ni nomu. Au gole sobu sara tiko i Dreketi. Dreketi mo cata? Nalawa Ra. Dreketi Nalawa Ra. Dua na tiko na neitou soqo ni, dua tiko noqu oga. E leqa tiko na noqu bubu yalewa. Au na gole tiko na veibulu. Au na qai lesu tale tiko mai ni Vakaraubuka. Vakaraubuka. Io. Kena ibalebale, na siga Tusiti, gole sobu. Vukelulu, yakavi ni Tusiti. Io, Tusiti keitou gole sobu na mataka lailai ni mataka. Okay. Yakavi au sa na tiko mai Ra. Io, Vukelulu na Tusiti, Vukelulu, soqo ni Lotulevu. Io. Vei kemuni kece sara mai na yasa vaka Ra, mai cava? Ra. Ni qai namaki. E cava, lai kacikacivaki. Vukelulu na soqo ni veibulu. Io. Lotulevu baleta ni on tu na vakacabisiga mataka, kevaka au bera. Me kua ni meu cegu tale Lotulevu. Qai mai start Vakaraubuka. Vanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai. Da na qai mai sota tale tu ni Vakaraubuka, vata tale kina vei rau na veiwekani e rua, o ratou na Qeqo. Isa. Ratou na qai veiqaravi o Tua, o Voliti Vuravura vata kei Miau. Samuela Torogatani, ena siga ni mataka. Vanuinui vinaka, oqo na Dredre Ga Mo Cegu, Ena veitalanoa vinaka nei Punjas, ni cream biscuit, so creamy in every bite. Oya nomuni toka dra veiqaravi, Samu Turagatani. Qo Dei Misi Kakaya. Ivacegu vinaka. Moce mada.